Саламатсыздар ма? Есімім Гүлшат Төребекқызы, осы ламинарин орталығының маманы болып келем. Қазіргі таңда түрлі ағзаларда қатерлі ісіктердің пайда болуымен байланысты туындайтын аурулардың саны көбейді. Соңғы жылдары онкологиялық аурулардың жасару бағытын байқай отырып, әрбір адам үшін алдын ала тексерілумен үнемі медициналық қаралудан өтіп тұру қажет. Сонымен қатар ауру түрлеріне оны емдеу әдістері әртүрлі болады. Шетелдік және ресейлік мамандардың зерттеулері бойынша адам организміне онкологиялық аурулардың алдын алуына және қарсы күресуіне ламинарин гелін ұсынады. Ламинарин гелі химиотерапия кезінде ауыр металдар мен әртүрлі радикалдардың барлығын асқазаннан тазалап шығады. Одан кейін де рак клеткаларына қарсы тұрады. Есте сақтаңыз, ауруды емдеуге қарағанда алдын алу оңай. Сол себепті ламинарин гелін пайдаланып, күрделі аурулардың алдын